Àjàsá, akíkanjú ọkùnrin, akọni ọkùnrin, akíkanjú ọmọ, ọmọ ìṣẹ́gun, ọmọ ayọ̀. Àjàsá kì í fi ojú ogun sílẹ̀ láì borí. Bí Àjàsá bá dé ojú ogun á sì yí padà. Àjàsá ní kàkà kí àkèrè má dùn ọbẹ̀, tapá titan rẹ̀ ni yóò lọ sí i. Àjàsá kì í bá wọn kán lu odò, ó tún kígbe òtútù. Wọn Yorùbá kan tó ní mọ̀jàmọ̀sá là ń mọ akíkanjú lójú ogun. Akíkanjú tó mọ̀jà tí ò mọ̀ sá, irú wọn a máa bá ogun lọ ni. Àní kì í ṣe bíi tàjàsá rárá. Àjàsá á fi gbogbo ara gbé àmọ́ra ogun wọ̀. Bí ogun ló máa ń ṣe. Bí ó bá rí ogun, inú rẹ̀ á dùn, á yọ̀ ṣẹ̀ṣẹ̀, ayọ̀ rẹ̀ á kún. A ní ẹ ti gbóhùn mu mọ̀ ọ́n jẹ dé. Àjàsá akọni lójú ogun. Àmọ́ kinní kan ló ba àjàó Àjàsá jẹ́. Ń ṣe ni Súlègbèrà ń yájú. Àtẹnujẹ yìí pọ̀. Ayé mi tèmi bá mi.